4 pa shetor di mainta a traves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Bon dia riba dja rason di di dos siman di tempo di Advent ku nos ta preparando nos ta hasié na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santo. Amen. Pa nos glorifiká, pa nos alabá, pa nos yama Dios danki, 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 pa nos pone nos kompletamente den Dios su presensia, pa nos den dje haña sosiego, pa nos den dje haña alivio. Solamente den dje nos alma por sosegá. Esta un relax ora nos ta acerca Dios, ora nos ta busca Dios su drechi. Pa un y tur, mi ke yama boso, invita boso pa nos keda un rato den presencia di Señor y pidi di Señor su gracia, su luz, pa nos den dje haña e alivio, e alivio cu mundo no por duna nos. Solamente den Dios, Señor y Salvador, nos por haña e trankil, e sosiego, e nos ta yama hala rosea, e pas ku mundu no por duna nos, solamente Cristo Hesus. Sí of no? Mi amigo y ruman y apóstol, mi ta yama e apóstol, mi ruman Rockoffy, bon dia. Bon dia pastor, bon dia tur ku ta mira nos awe. I tambe otro apóstol ku nos tin, apóstol tras di konopi. Karel, bon dia. Bon dia, bon dia. Kon kos ta? Bon, danki Dios. Mira, bo sa ku tur dia komo ku algo, algo, algo ta pasa den nos. Manera e kantika ku ta bisa, esun ku ta spera den Señor, manera águila. Sí? Boso no, no ta skucha e kantika? Manera, no, sí. Los que esperan, los que esperan en Jesús, los que esperan, los que esperan en Jesús, como las águilas, como las águilas, sus alas levantarán, no? Como las águilas, como las águilas, sus alas levantarán, caminarán y no se cansarán, correrán y no se fatigarán, nuevas fuerzas tendrán. ¿Sí o no? Bon, si pastor a cant'é bonita. Nuevas fuerzas. Ese ta Dios. Dios ta duna nos e forsa tur dia pa nos lanta para ku ánimo. P'esei ban, ban pone nos den presencia di Señor. Mi ke agradeci Dios awe mainta. Mi, mi ta agradeci Dios pa kada un di bosonan, pa boso fe, pa boso konfiansa ku boso tin den Dios, pa boso deseo ku boso tin di ser rekonosí ku Dios su palabra, su presencia. Mi ta glorifiká Dios den bo, mi amigo i mi amiga, den kada oyente, den kada un di bosonan ku ta siguiendo eskuchando nos programa. I mi ke pone boso kada un den Dios su presensia i pidi Dios su grasia. Imaginá boso ku Dios ta hunto ku boso i mi ta pidi pa boso tur un bendicion grandi. Mi ta halsa mi mannan pa pidi Dios su proteccion pa bo, su gracia pa bo, tur cos bon pa bo. Pa bo sea bendicioná. Señor Jesús, mi ta reconoce bo presencia den cada un di mi hermagnan cu ta escuchando, siguiendo nos programa Bon Dia cu Jesús. Sí, bosonan na Hulanda, uno pa un di bosonan. Boso tur di Aruba, Kòrsou, Bonaire, ustedes di Colombia, Panamá, Chile, Miami, Venezuela, pa boso tur awe. Si Señor, sea abo tocando cada un di mi rumannan, Señor. Señor, bo sa kico cada un di nan tin mester den e momento aki. Señor, por ta algun di nan ta sinti nan cansá, sin forsa, desanimá, desapuntá. Abo, Cristo, ta e remedi, e solucion. Awe bo ta bisa nos, Bini cerca mi, bini. I cerca mi boso ta haña alivio, seguridad, pas. E trankil ku mundu no por duna nos. Toka nan i nos kada un profundamente, Señor. Toka nos mente, Señor. Toka nos kurason. Toka nos den tur sentido di palabra, Cristo Jesus. I kita for di nos tur kos. Tur karga pisá, tur kos ku no ta yuda nos biba ku alegria i ku pas. Kita for di nos i kore for di nos ku tur kos, Señor Hesus, ku no ta yuda nos rekonosé abo presente den mi rumannan, Señor. Mi Señor Hesus, Toca bendiciona cada mama, cada tata. Duna nan sabiduria y forsa, Señor. Haci pa nan reconoce Abo como esun unico y necesario. Yena nan cu espiritu di sabiduria y fortaleza pa nan por guia, pa nan por dirigi. Pa nan por corregí nan yunan segun bo deseo, Señor. Duna nan e astucia, Señor, pa nan sa con pa nan atendé cu nan, Señor. I toca nan yunan, Señor. Duna nan e yunan spiritu di obediencia, di amor, di comprension. Duna nan tur den famia. Spiritu di compasion, di tolerancia, di respet, di amor, di sirbishi. Mi Señor Jesus, bendiciona cada familia, Señor, cada un di nos familianan, Señor. Drinta den cada familia di cada oyente, di cada un di esnan cu ta siguiendo nos programa y cu lo sigui mira e programa aki, Señor. Nan ta habri porta pa bo. Drenta, Señor, y toca Jesus. Toca nan cada un y si algun di nan ta sinti nan malo, enfermo, sin forsa, Deshabilitá, Señor. Yena nan ku bo poder, Señor. Bo ta todopoderoso, Cristo Hesus. Nan a pone nan konfiansa den bo. Nan ta sinti nan mes kargá, kansá, preokupá. Mi Señor, mi Dios, hasi nan hasi nan eksperensiá bo amor, bo ternura, Bo compasion, Señor. Mi ta imagina abo Cristo Jesus brazando cada un di mi rumannan aki den e momento aki, Señor. Braza nan, Jesus. Llena nan di poder, di fortaleza y gracia, Señor. Toca cada un di nos gobernantenan, Señor, nos gezaghebber aki na Boneiru y cada gobernante di cada pais di mundo, Señor. Yena nan cu poder y gracia, Cristo Jesus. Sabiduria, duna nan comprendimento, Señor, y temor di Bo, Señor. Hasi pa nan sinti ku nan ta bo sirbidor, Señor. Libra nan di tur malu, mi Señor. I asina, kada lider, kada un di esnan ku tin responsabilidat grandi riba nos komunidatnan, Señor, uno pa un, toka nan ku bo amor, ku bo grasia, kita nan kansá, Señor. E peso pisá ku nan ta karga kuné, e amargura ku nan ta biba kuné, Señor, ku no ta yuda nan sirbi otro mas mihó, Señor. Libra nan di tur esei, Señor Hesus. Mi Señor Hesus, mi ta sumamente agradesido, kontento, pasobra bo t'ei. Kiko nos tabata por hasi sin bo? Bendiciona nos, yuda nos, compaña nos. Na bo tur honor, gloria, alabansa, awe y semper. Amen, amen mi Señor. Tata Santu, ami tambe kier a yama bo danki. Danki Señor ku un bia mas mi por ta kinanan presente. Mi no ta kinan riba mi propio forsa, mi ta kinan pasobra Abo ke pa mi t'ei. Esei mi ta hopi agradesido na bo, Señor. Tata Santu, awe tambe mi kier a pidi bo pa nos Papa Francisco, nos kardinalnan, nos obisponan rònt mundu, spesialmente nos obispo Luis Antonio Seco, i tambe nos pastornan di nos diósesis, spesialmente nos kuater pastornan aki na Boneiru. Tata Santu, bendishoná nan i Kompañá nan den e trabou ku abo yama nan pa nan kumpli kuné. Tata Santu, awe tambe mi kier a pidi bo pa esnan ku ta malu, esunnan ku ta kibrante di salú den dianan aki, Señor, pa motibu di kalke malesa ku nan ta pasando dje, bini na nan enkuentro, Señor, i laga nan mira abo den dòkternan ku lo bai. Bisa nan tokante nan malesa awe. Tata Santu, awe tambe mi ta pidi bo, pesnan ku ta mira nos awe mainta, spesialmente mi ta pidi bo pa Lelita Todey, pa Lely Winklaar i Moraima Wolter i Hensi de Palm ku na e momento aki ta sigui nos i tambe tur esunnan ku ta sigui nos. Tur dia via e radio aki, Señor, mi ta pidi un bendicion special pa nan. Tambe p'esnan cu ta di fiesta awe, Señor, mi ta pidi un bendicion special pa Malva Winklaar, pa Elvin Ranes, pa mi padrino aya na Corsou, Richard Valentina Dinusha. Masha pabien, Dios bendiciona bo ricamente awe riba bo dia. Y tambe Merari Fania Romero Coffee, cu ta di fiesta, y tambe nos ruman Mariska Vleet. Señor, Mi ta pidi bo pa nan un bendicion special awe y tur sobrá cu ta di fiesta y laga nan comprende cu nos cada un ta na mundo pa cumpli cu un solo boluntad, esey ta bo boluntad. Tur esaki mi ta pidi bo den nomber di bo Yu Jesus. Amen. Amen, amen. Y tambe nos tin Sally cu ta bisa feliz dia pa nos tur. E ta pidi bendicion pa su famia y pa nos tambe. Amen. Dios bendiciona, sigue bendiciona bo mas y mas y mas. Amen. Nos alabansa ta brota for di nos kurason, di kurason. Esta un promesa, sí, esta un promesa. Jesús mes ta bisa nos, Dios mes ta bisa nos, nos lo tende for di prome lectura di profeta Isaías, tur esnan cu ta pone den Dios su confianza, tur esnan cu ta confia den Señor, su forzanan lo renova manera águila cu ta bula bay ariba. Tur esnan, tende, esei ta pa bo, pa mi. Apesar di tur kos, apesar, apesar, apesar di prueba di bida, apesar di malesa, apesar di difikultatnan, apesar di krisinan, nos tur ta yama pa den Señor haña e forsa, e sosten. Kon bèrdat tin biaha mi ta puntra, kon Kon bini un mama, un tata of un persona ku mi ta mira ku nan ta asina sirbidor di Dios, nan ta entrega nan na Dios tremendamente, pero tog nan tin nan prueba, nan difikultatnan, hopi kos, hopi kos, pero nan ta mantené tog ku kara sonriente. Nan ta mantené, ya, osea, un manera, no? Como si e persona no ta pasando dor di nada. Bo ta conoce hende asina Rock Coffee? Bo mes no? Sigur, sigur. Esei nos ta carga nos. Nunca, nunca m'a mirao, e ke mira un dia así Verdriet. cu cara de macaco rabia o algo. Pero semper bo ta asina Rock? Asina. Bon, fe tempo cu Señor a cuminsa cambia mi bida, anto el a cuminsa transforma mi curpa tambe. El a cuminsa transforma mi curpa tambe, mi cara tambe, tur cos a transforma hunto durante añanan cu mi ta bezig ta buscando pa conoce Señor mas miho. Si algo, a pesar, A pesar cu cu nos tin problema, a pesar cu nos tin preocupaciones, Pastor Ivan mes tambe, si, ya, pero mi ta, mi ta convenci, mi ta pone. Dia pa dia mi konfiansa den Señor, pero mi no ta focus riba e tal persona, tal problema, tal dificultad, riba tal insulto, riba tal papiamento, no. Si mi trata kita mi mirada y mi corazon pone den tur e cosnan ey cu ta sosode rond di mi of den mi, ayo, morto, morto cacho. Mi bida tabata otro, pero mi ta hala rosea. I den Dios mi ta haña e sosiego, e alivio, mi ta buska den dje e manera kon pa mi deskargá, nos ta yama deskargá tur e karga pisá, tur e preokupashonnan ku mi tin. P'esei mi ta buska refugio serka dje, serka ken mas bisa mi? Serka ken mas rokofi mi por bai komo saserdote, komo pastor, ora mi ta kargá di tantu kos, serka ken mas? Mi tin hende sí ku mi por konfia, pero ken ta esun berdadero ku ta kapas di di tuma mi karga pisá i pone riba su skouder i ku ta duna mi alivio, ku ta duna mi kura, ku ta satisfasé mi, ku ta yena mi? Ken mas? Serka Dios. Serka Dios. Ken mas? Serka ken boso ta bai? Ora boso ta sinti boso kansá, kargá, ku boso no por mas ku ku trabou físiko, ku problema ku ta karga nos mente, ku nos alma ta kuminsá desanimá su mes komo un laf ku ta kompañá nos, un kansá kuantu biaha komo mama, komo tata, komo komo nos komo ko komo komo yu, komo komo hende, nos ta sinti ku nos no por mas. Serka ken? Serka ken? Ah, de repente por ta ku algun di boso ta bin buska un tiki di alivio, si, i eskonde tras di un boter di di osea no, un tiki whisky, un tiki algo, algo. Pero despues, despues kiko? Nos a purba di yena nos bashí nan ku kosnan ku ta pasa bai, pero e ta keda mesun kos. E buraku, e bashí ta bira mas, mas grande, mas grande. I nos ta sinti nos mes insatisfecho, insigur. Serka ken? Kansá. Komo ku nos a kostumbrá ku problema, nos ta kostumbrá ku difikultat, i nos ta sigui karga nos peso pisá, i e ta kuminsá reflehá, i nos ta mustr'é dor di nos mirada, dor di nos kara, dor di nos manera di atendé ku otro, ya nos ta ekspresá. Kuan kansá nos ta sinti, nos ta, kuantu karga mes nos tin. I nos ta sigui sufri. I al fin al kaso ora bo keda sufri asina bo ta bai kai den un depreshon. Ese ta e palabra. Ta kai den un depreshon ku bo no por sali for dje, difisil pa bo sali, bo por sali for dje basta bo buska Kristu Hesus. Sí, bo por bebe remedi, nan por nan ta pone bo drumi un rato, supuestamente, supuest, supuesta, bo ta bo ta sosegá, ok, bo ta relax ku bo kurpa, pero, pero bo mente, bo alma ta sigui, e ta sigui drei, drei, buska, buska aki, buska allá, serka ken, kon, di ke manera, bisa mi. Nos tin e manera. Nos tin sí ken por kura nos, ken por saka nos for di tur e situacion ei. Esta Cristo Jesus. Den dje nos ta pone henter nos confiansa. Mi ta testigo di esei. E si sa consola nos. E si sa fortifica nos. E sa tur cos di nos cada un profundamente te te na de tuétano nos ta yama te de profundo di Dios. Nos ta sosega y p'esei bale la pena pa nos cuminsa siña distancia distancia busca den dje Consuelo busca den dje, sosiego busca den dje, alivio, hala rosea, reza, medita, reflexiona. Ah, esta mi experiencia personal. Ta un bunita experiencia mi ta kere pa tur cu ta riba e caminda di conversion. So nos ta riba un caminda di converti keto bay no, e ta un experiencia Masha bunita mes y bishita Santisimo no. Esey ta un algo cu mi ta kere ripiti tur bia. Santisimo ta pone ta warda bo bini bini. Bo no tin mester di papia masha sinta dilanti dje so medita riba bo problemanan confie pone e sayo sa kita riba bo curason. Bo ta pone mi pensa Rokofi di e Santo Cura de Ars. Santo Cura de Ars. Den su kapel humilde, semper e tata mira un kampesino, un homber kunukero ku tabata drenta misa, kita su sombré, sinta na promé banki dilante di Hesus, Eukaristia, Santísimo Sakramento, e tabata sinta, sinta, djis sinta mira, sinta mira, ketu. Un dia Santu Cura de Ars a puntr'é, Mi yu, semper mi ta mira, mi ta observá ku bo ta drenta tur dia promé ku bo ta bai bo trabou. I bo ta sinta mira, pero mi no ta mira ku bo no ta habri bo lepnan pa bisa algu na Señor. I e homber su respuesta na Santu Cura de Ars, Tende, el a el a bis'é. Pader, pasobra e ta mira mi, mi ta mir'é i e ta mira mi. Mi ta mir'é i e ta mira mi. Mi ta mir'é, e ta mira mi. Esta un, esta un profundo. E ta mira mi, mi, mi ta mir'é, e ta mira mi. Esta como e sa cu e ta mir'é profundamente, sa tur cos di dje. Dios ta penetra profundamente nos curason y e tabata sosega den Jesús su mirada cu e tabata sinti. Mira, esta bonita, verdad? Ay, bo ta haña un alivio tremendo. Ah, ah, na propósito, no? Di alivio. Un invitacion mi tin pa boso tur. Prome cu nos ta reflexiona riba Palabra di Dios. Y tambe Santo di Dia djawe. Sí, tambe. Pero mira, e invitacion pa no olbida ta ya sabra. Ya sabra nos tur, tur tres parrokia aki na Boneiru, nos ta invitando pa nos bini hunto. Na unda? Na Plenchi Imelda na Antriol, misa Antriol. Misa di Coromoto na Antriol, mitar di nuebe di mainta te ku dies dos or di merdia. Nos lo tin sopi, nos lo tin kofi, asina ku no kuminsá pensa i kiko nos ta bai kome. Pero e kuminda ku nos ke duna boso ta Palabra di Dios, pasobra nos ta bai drenta den retret. Retret. Nos ta distanciá di tanto core core un rato, nos ta distanciá di locual cu nos tur cada un tin custumber di haci pa nos concentrá y centra nos den Señor Jesus. ku ke papia ku nos. Bo tin mag bini. Bini i huntu nos a bai kompartí, meditá, reflekshoná momentunan di nos para ketu pa nos permití nos alma drenta den komunion ku Dios. Esei ta un bunita oportunidat, djasabra, pa nos prepará nos retret, pa nos prepará nos pa Mantené nos den disponibilidat pa risibí Jesucristo i pa nos selebrá kuné e akontesimentu, Su nasimentu. Cristo ke nase, Cristo ke biba. Ban skucha e santo di awe. Iglesia ta pone nos korda riba un santo tremendamente maraviyoso. Ban skucha. Awe shete di desèmber, San Ambrosio, obispu i doktor di Iglesia. San Ambrosio a nase di mayornan romano na Treveris, Alemania, alrededor di aña 340. El a studia na Roma i el a sirbi den gobièrnu imperial na Sirmium na aña 374, miéntras e tabata Biba na Milan, nan a elegié obispo di siudat pa aklamashon popular i a orden'é dia shete di desèmber. El a hasi su tarea ku deboshon dunando ehèmpel outéntiko na su fielnan. El a defendé doktrina di iglesia ku kurashi kontra Nos fe ta menasá no solamente pa doktrinanan falsu, sino mas tantu pa idea influensiá pa desaroyo teknológiko. Danki Dios ainda tin kantidat di kristian ku ta keda firme den nan fe i den nan bida kristian. Laga nos sigui duna testimonio di nos fe, siguiendo ehèmpel di San Ambrosio. San Ambrosio pidi pa nos. San Ambrosio, bo sa ken San Ambrosio? Di ken e tabata konsehero? Pasobra den un di e si nos ta buska remedi pa nos sosegá, haña alivio pa nos alma, ta direkshon espiritual. Bo sa kiko ta direkshon espiritual? Tempu ayá nos yamer ku awendia nos komo komo laiko masha tiki nos ta buska direkshon espiritual, un guia espiritual. Sí, semper nos a tin un saserdote ku nos tabata aserk'ele i nos ta aserk'é ainda, nos ta aserk'é p'e pa nos pidi no solamente konseho p'e guia, guia nos. Masha tiki kristian, masha tiki kreyente a sigui ku e práktika aki i ta nesesario. Ta nesesario bunita pa nos tin un konsehero espiritual. Por yama konsehero espiritual p'e yuda nos, p'e guia nos, p'e orienta nos, p'e skucha nos. I Santa Monica, Santa Monica, mama di San Agustin, tabata desahogá di su kurason serka San Ambrosio. 30 aña San Ambrosio tabata konosé kurason di Santa Monica, su lágrimanan, su kurason di mama ku ta sufri, ku ta yora, resa, pidi, supliká pa kombershon di su yu. Tende aki Santa Monica i i San Ambrosio tabata bis'el, Ta imposibel. Ku tanta orashon i lágrimanan di un mama, sí, Dios ta keda sin atendé kuné. Ke men, pa bisa Monica, ánimo, forsa. Dios lo duna respuesta na bo lágrimanan i bo orashonnan pa ku bo yu desviá, bèrdat? Ku a tuma kaminda robes. I asina San Agustin el a wòrdu konbertí. El a bira katóliko, despues saserdote i ya nos ta konosé komo e santo grandi, bèrdat? Santa Mónica, un mama ku sa di ke se trata i ku su yu ta dependé di di dje sí, pero ku Dios a encomend'é pa guia riba su kaminda. Pero dado momento e yu manera no yuna. ta tuma otro kaminda, pero e tarea di un mama i tata ta sigui resa p'e, Santa Monica. I San Ambrosio tabata konseh'é. I San Agustin, danki na San Ambrosio su predikashi, el a kuminsá kombertí. El a kuminsá su predikashi, San Ambrosio tabata asina potente i fuerte, ku el a kuminsá kombertí. I San Ambrosio su palabranan tabata, Señor, kambia mi kurason di piedra pa un kurason di karni. Kambia mi kurason di piedra ke men duro pa un kurason di karni ke men pa mi por sinti, pa mi por stima, pa mi por dona. Amen. Amen. Kumindamentu? Sigur sigur di parti di Lily Winklar. Lily, Dios bendiciona bo Lily. Y tambe Ramona Ustacia de Palm. Ramona, bendicion pa bo, pa bo famia y pa boso tur. Y tambe pa mi mes famia tambe. Ayera nos a perde nos ser keri Johnny, Tio Johnny. Tio Johnny. Enton mi ta pidi un oracion tambe pa famia Angela completo. Señor fortifica nos famia Señor y duna Ronnie, Johnny, duna Johnny sosiego eterno y si algun di boso mi sernan keri ta pasando dor di e momento aki dificil Dios fortifica Dios anima boso condolencia pa boso y hopi forsa bo sernan keri sosega na paz. Alaba Señor, alaba Jesús, dele tur e gloria, pasobra e ta bon. Alaba Señor, alaba Jesús, pasobra e ta digno di tur adoracion. Jesús nos ta alaba, Jesús nos ta alaba, Jesús nos ta alaba, cuente nos corazón. Jesús nos ta alaba, Jesús nos ta alaba, Jesús nos ta alaba, cuente nos corazón. Alaba Señor, alaba Jesús, dele tur e gloria. Ken ta su igual? Fiha bo bista ei riba. Ken a krea tur e streanan ku bo ta mira? Esun ku ta warda nan manera karnénan, e sa kuantu strea tin i ta yama kada un na su nòmber. Su poder ta asina grandi ku nunka no ta falta ningun ora e ta konta nan. Ma kon ta posibel anto Israelitanan, desendientenan di Jakòb, ku boso ta keha ku señor no sa kon ta bai ku boso? I ku no ta interesá señor ku boso ta sufri inhustisia? Boso no sa anto? Nunka boso no a tende ku Dios eterno a krea mundu henter i ku e ta sigui gobern'é pa semper? Nunka en ta kansa ni fada. Ningun di nos no por komprendé su sabiduria. E ta fortifiká esnan kansá, ta rebibá esnan ku ta akseptá su yudansa. Hóbennan por bira kansá i hòmbernan den flor di nan bida por sinti nan agotá. Pero esun ku ta konfia den Señor ta haña forsa nobo komo si fuera e tabata tin hala di águila. E por kore sin kansa i kana sin pèrdè forsa. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Nos nos a pasa un tiki, un tiki, un tiki así como un tiki atras, ¿verdad? Pero nos a tuma, nos ta tumando prome lectura for di capítulo Isaías 40, versículo 25 te ku 31. Ya, nos ta den Isaías capítulo 40, nos ta meditando riba dje y awe e liturgia ta pone nos reflexiona, medita riba e versículonan 25 te ku 31. Ban mira e contexto. Cual ta e contexto? Pasobra profeta Isaías, dor di dje Dios ta animando su pueblo Israel. Kico ta pasando cu Israel? Israel ta den exilio a lo largo di 70 aña largo y hudionan a wordo deporta, recorda? Deporta na Babilonia y allá den den e tera stranhero, nos por yama nan ta migrantenan y nan ta pasando dor di momentonan dificil, diferente etapanan. Diferente e crisis nan ta pasando dor di dje. Y na prome luga profeta Isaías, Dios dor di profeta Isaías ke uno ke pone nan, e pueblo di Israel, pone nan corda riba Dios su promesanan. P'esei ta kuminsá asina, bèrdat? Ta kuminsá for di kuminsamentu di di e versíkulonan ku nos a kaba di tende di profeta Isaías, kapit versíkulo 25 te 31. Ku ken Dios Santu por ta kompará? Kon ken? Ken ta su igual? Fiha bo bista ayi ariba. Ken a krea tur e strellanan ku bo ta mira? Esun ku ta guarda nan manera karnénan. E sa kuantu estrella tin i ta yama kada un pa su nòmber. Ke men, e profeta, Dios den profeta Isaías ta pone pueblo mira, korda, sea konsiente de tur kos ku nan a risibí, pa tur kos ku nan a pasa. Pa tin bia ku nos ta lubida riba esei. Sí, por ehèmpel, lastu tabata tin un blackout kaminda Boneiru kompleto tabata sukú. Hopi, hopi hende ta rabia, zundra web, zundra kontur globo, zundra tur hende. Siendo ora mas sali pafó mi wak e streanan kon bunita nan tabata forma. Abo so? Abo so sali pafó? Ami tambe a sali Sí, pastor, pastor, ba mira nan, ba mira estrellanan ma, masha bunita mes ora nan ta consumi, mi ta disfruta di esei. Hopi bunita, e tabata un experiencia masha bo tin cu cambia cos negativo haci un cos positivo. Esei ta bida. Y mira e parti positivo. Sí. Nan a yama mi, no. Pastor, ya, kon bo ta bai selebrá misa? Kon bo ta bai selebrá misa den e oskuridat? Otronan ta yam'é sukú, pero den den e oskuridat ki misa bo ta selebrá? Pastor Ivan a bisa, No, al kontrario, e ta e momento pa mi rekonosé den e oskuridat Cristo lus di mundu, Cristo ta lus. Trese e vela grandi di Pasko, ban selebrá misa. Asina Nos a selebrá Santa Eukaristia den e oskuridat, pero iluminá dor de Kristo Hesus su presensia. I den dje nos ta rekonosé e Dios su maravillanan. Ora ora ma kaba ku Santa Eukaristia sali, ya mayoria hende a bai, Pastor Ivan tabata Pafó di kurá mi tabata alabando Dios mirando kuantu estrellanan, Señor mi Dios, mi alma ta alaba bo. I mi tabata kanta manera loko e dia ei. Ya dikon? E pueblo di Israel ta pasando dor di un momento hopi difísil. I Dios pa dor di profeta Isaías ta bisa pueblo, mira, mira, por favor, mira, mira kuantu estrellanan. Mira kuantu, kuantu, kada un di nan. Tin su nomber, imagina bo cuanto ke men pa Dios bisa nan y nos cu nos tur cada un ta den Dios su man, nos cada un. Acaso Dios ta bisa pueblo di Israel, Israel ta abo, Israel ta ami? Akaso nos por, mi por lubidá di bo, mi yu? I, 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 i e ta kuminsá trese pa pueblo ku apesar di lokual ku nan ta pasando, apesar, apesar, e no a lubidá nan, ni lo lubidá riba nan. E no lubidá nos, e no por lubidá nos. Pasobra esun ku ta kere konfia den mi, Hesus ta bisa nos, no ta keda desapuntá. E profeta Isaías ta trese un figura bunita, esun ku a kuminsá kuné. Manera águila, manera águila, bulan. Sí, esun, las águilas. Sí, komo las águilas. E águila ta e bestia ku riba su mes ta e renová, ta mantené semper fuerte. Bo no mira, bo konosé historia di águila. E ta renobá kontinuamente. E ta un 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 bestia fuerte, no? Sabí. I Hesus ta, e profeta Isaías, Dios dor di profeta Isaías ta bisa pueblo, Tende! Boso forsanan lo renobá manera águila, boso bida. Ke men, tene speransa, bula, e ta bula bai ariba, bula bai ariba ta nifiká pone boso konfiansa den mi i boso lo logra, boso lo alkansá. Apesar ku nos ta pasando dor di momentonan difísil, molestoso manera un enfermedad, un enfermedad cu nos ta sinti cu ta consumi nos, consumi nos. Mas nos ta sinti cu tur cos ta bay y laga nos si nos ta focus riba nos mes enfermedad. Pero si nos ta cuminsa a pesar di mi dolor, a pesar di mi sufrimento, mi ta cuminsa mira Ariba i den dje Cristo Hesus crucifica. Pa tur locual cu El a pasa pa mi i pa nos tur, nos lo cuminsa haña di dje e forsa. Manera e cunukero cu tabata drenta den misa keda ketu wak mira, solamente mira. Nos ta mira, nos ta contempla Hesus su cruz i den dje reconoce Ku e sanger presioso ku a wordu dramá ta pa mi, i mi ta partisipá di e sanger ku ta kapas di fortifiká mi, no? I mi ta wordu renobá, renobá manera águila. Ke men? Mi ta wordu fortifiká pa mi sigui kere apesar di tur kos. Mi enfermedad no tin e delaster palabra, no, no, e delaster palabra semper mi mester escuché for di Dios. E e ta mi speransa, nos speransa, e ta tur cos. Y den dje mi ta wordo conforta, anima, pa mi ser capaz di bisa, Señor, mi dolor ta asina grande, pero mi dolor mi ke ofrece Pa kombershon di mi yu. Asina simpel. Mi ta ofresé mi komber pa mi kombershon di mi yu, pa kombershon di tal persona. I mi enfermedat ta bira un enfermedat redentora, un enfermedat, sí, pa kende mi ta ofresé pa tal persona su kombershon, su salbashon eterno. I mi enfermedat I mi dolor ta bira ménos, i mi alma ta wordo renobá, restaurá, fortifiká den Cristo, i Cristo lo ta con consolá mi, keré mi. Ban purba, ban purba di e manera ei actua, pensa. Kiko bo ta kere? Sí, meskos tambe no, nos ta bisa e amor di Cristo Hesus. No ta manera nos amor komo hende pa otro. Komo hende nos ta pensa di regalá otro flor pa un bisa un hende ku ta stim'é, ku ta dun'é flor, ku ta dun'é chukulati, ku ta hasi tur kos di p'e. Pero e amor di Cristo ta ketu, no? El a muri ketu pa nos. Anto. E no a bisa regalá nos nada. El a regalá su kurpa mes pa nos. El a muri na krus pa nos. Anto esei ta un amor ku ora nos tin ku duna na otro ta hasi tur kos pa e otro. Hasi lo máksimo anke kon situashon ta, duna lo máksimo di bo kurason en bes di duna flor, duna kos. Flor tambe ta bon. Mi mama tabata un hende ku mi ta stima masha tantu, anto mi a bis'el. Mi no sa regal'é flor ora hasi aña, tempu na aña tampoco no ta tin masha flor. Anto mi a bis'é mi ta dia machi muri mi no ta cumpra ningun flor, e di ta bo asunto mi ke mi si gusta mi flornan. Anto un cos bunita Nos a cumpra rosa p'e. Anto ora mi a cerca, mi di cune, Machi, ata bo rosanan aki ta manera la. Dun'é un sunchi ta manera habri wowo, mira mi i yama mi danki. E tabata un eksperensia masha masha bunita na morto di mi mama. No ta kita, no ta kita, si, un detayito, verdad? Si, un detayito. Un detayito, detayito flor ta bonita. Pero sa kiko ta importante? Mira, e profeta Isaías den prome lectura, e lokual ku ta interesante aserka Ta pasobra e pueblo dado momento ta murmurá, no? Ta manera nos, ora nos ta murmurá pa motibu di nos enfermedad, nos ta murmurá, nos ta deskurashá, nos ta kita nos konfiansa, nos speransa for di Dios. I i i pa motibu di problema, difikultad, nos ta kuminsá keha, keha i i te desanimá te na punto di laga orashon, nos ke bringa ku ku Dios, tira Dios su falta, etcetera. Pero dado momento, dado momento e pueblo ta wordo ta wordo iluminá di tal manera ku e ta wordo kondusí na Jerusalén, tende. Pero na momento ku nan ta yega Jerusalén, lokual ku nos a kaba di tende for di promé lektura di San e profeta Isaías kapítulo kuarenta ku nos ta meditando, ta ku e pueblo na momento ku nan ta yega Jerusalén ya nan a ripará. I bèrdat nan ta konstatá ku su fe a wòrdu purifiká. Tin momentunan nesesario di nos bida ku Dios ta permití nos pasa dor di e desierto, dor di e eksilio, dor di e krísis, dor di e problema, dor di e malesa, dor di Kosnan pisá den bida p'e purifiká nos fe i pa nos pega mas nos kurason serka dje. Akaso no ta testimonio di algun di nos ku a pasa dor di algun enfermedat i derepente nos despues ku nos a pasa dor di problema i krísis nos ata nos ta reflehá ata Danki na Dios ku m'a pasa dor di esei, pasobra awor aki mi fe a bira i ta bira mas fuerte, mas grandi. Esei a sosodé ku Israel, Dios su pueblo. Salmo responsorial. Ban skucha nos salmo responsorial proklamá pa nos ruman Ion Winklaar. Salmo responsorial. E refrein ta, Mi alma alabá Señor. Mi alma alabá Señor, di kurason alabá Su santu nòmber. Mi alma alabá Señor, no lubidá ningun di Su fabornan. Mi alma alabá Señor. Señor ta pordoná bo pikánan, ta kura tur enfermedat. El a kumpra bo liber di sepulkro i a kolma bo ku amor i bondat. Mi alma alabá Señor. Señor ta tierno i bondadoso, e ta yen di pasenshi i piedat. En ta trata nos segun nos meresé, ni ta paga nos konforme nos pikánan. Mi alma alabá Señor. Mi alma alabá Señor. Mi alma, mi alma ta algo mas íntimo, mi alma. E nos tarea ta pa ku nos alma masha tiki be nos ta korda ku nos tin un alma. I e alma inmortal ku nos mester perkurá Sí, pa mantené nos alma bibo. I kon nos ta mantené nos alma bibo? Semper rezando, meditando, refleksionando, hasiendo tur kos bon. Siña palabra, mira, tremendo. Pa nos mantené nos alma, pa permití nos alma alabá. Topa ku Dios, manera pueblo di Israel ku nos a kaba di tende, el a wòrdu, su fe por a wòrdu purifiká i nan a rekonosé ku en bèrdat e Dios ku no a laga nan na kaya ta e Dios bibu i berdadero, i nan tabata alab'é, glorifik'é ku ánimo, ku entusiasmo, mi amigo i mi amiga, asina aki nos tambe ta yamá pa aleluya. Aleluya, nos ta canta pasobra sí, Señor, renova, restaura mi forsa pa mi sigui kere den bo. Aleluya, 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 aleluya. Spiritu de Dios, Spiritu de fortaleza, sabiduría, Spiritu Santo, bisel, Spiritu Santo, bin, baha riba mi. Spiritu Santo, purifica mi. Spiritu Santo, habri mi mente, mi corazón. Mi ke tende, Señor, bo palabra. Mi ke scucha, mi ke practica bo palabra. Señor sea cu boso. Mi ta proclama boso Evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Mateo. Gloria na bo, Señor Jesus. Capítulo 11, versos 28 te cu 30. Den e tempo allá, Hesus a bisa su disipelnan, Bini serka mi, boso tur ku ta agobiá bou di pesonan pisá, lo mi alivia boso. Tuma mi karga pone riba boso skouder i bira mi disipelnan. Mi ta manso i humilde di kurason. Serka mi, boso lo haña alivio, sosiego, pasobra mi yugo ta suave i mi karga ta lihé. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Hesus. Esta tremendo, esta Rock Coffee, boso ta mira tremendo, boso ta mira tremendo? Tremendo, bini, invitacion, bini cerca mi. Ken? Boso, boso tur. Boso tur cu ta carga, cansa. Cansa di kico? Pasobra tin un, tin un cansa fisico. Un cansa fisico cu ya mi tin mester di un vakantie. Atrobe? Mi mester un vakantie. Mester un vakantie, eh, sosega nos curpa. Bo sa no? Esey nos por haciele. Bai laman, drenta bo kurpa, retira un rato. Pero tin un kansá mental spiritual. Dor di tantu karga, dor di tantu piso, dor di tantu problema, nos ta fatigá, tin biaha nos ta fada, pasobra ya nos no por mas. Bo a papia un palabra rokofi. Awendia mi ta mi ta sigura ku e 95 di poblacion mundial ta sufriendo dor di e enfermedad ku nos ta yama depresion, e karga pisa. Psicologonan, psikiatra ta aumentando mas i mas. Nos buscando alivio pa nos alma. Y Jesús mes ta pone nos dilante e solucion. Bini cerca mi boso tur cu ta carga y cansa y cerca, tende aki, cerca mi boso ta haña Alivio. Esta, Hesus ta e remedi. Sí, e kura ku nos tur tin mester pa nos alma sosegá, pa nos por tin pas den nos alma i nos mente trankil, ta Hesus. Tur esei. Peso pisá ku bida ta pone nos, ku ta pone nos kansa i nos dimas, den Hesus nos por haña e alivio, e sosiego. P'esei bale la pena pa nos distansiá nos mes, retirá un rato den dje, sosegá, Señor, kiko mi ta hasi ora mi ta kansá asina? Mi ta bai ahí delante e tabernakel, mi ta pone mi stul i mi ta keda wak, pensa, papia. Señor, mi no por mas. Señor, tal problema, tal dificultad. Nos situacionnan di piká ta pone nos ku un karga pisá. E, e karga mas pisá ta nos mes piká. Ora nos ta konfesá nos pikánan, e karga ta wòrdu kitá for di nos. Nos ta hala rosea for di konfesionario. Esta dushi, ki alivio! Ora nos ta meditá Dios su Palabra, ora nos ta resa huntu, ora nos ku famia nos ta kuminsá rekonosé Cristo su presensia, nos ta wòrdu kurá i aliviá. Bale la pena, mi amigo i mi amiga, pa nos rekonosé Cristo Hesus komo e e dòkter, e remedi, e sosten, e baranka, e forsa. Ban kuminsá aserká nos i asektá di Cristo esei. Cristo e ke kompartí su karga pisá, su krus, ku nos. Karga di tur dia. Karga e yugo. Mi karga pisá, Cristo ke kompartí ku nos mutuamente. P'esei el a bira hende, su enkarnashon. P'e sostene nos, p'e kompaña nos, p'e defende nos. I Kristu Hesus ke pa nos ta mansu di kurason i humilde. I esei ta e lokual ku e ta eksigí, mansedumbre, humildat. Siña di mi, siña, siña. Esta un mandato, esta un, un, un regla, un clave de sabiduria. Siña di mi, ami ta manso i humilde di corazon, i boso lo haña alivio, sosiego. P'esei nos ta bisa, Jesús manso i humilde di corazon, haci mi corazon pareu na bo corazon. No lubida. Ban kuminsá prepará nos, ban distansiá nos mas, ban buska mas Dios su drechi, ban lesa mas Dios su palabra, ban meditá mas, ban resa mas, ban bisitá mas Hesus den Santísimo Sacramento, ban sosegá den dje, ban keda ketu un rato i permití Dios obra den nos kada un su bida. Ya sabra, no lubidá nos retret. Pa nos tres parrokia, pa nos un rato bini medita riba Dios su palabra, pa nos haña alivio. Y otro aña cu Dios ke Rock Coffee, mi ke bisa boso for di ahora adelante, mi ke pone boso dilante pa boso yudame reza, nos lo bini cu un programa espiritual completo den sede di Caritas. Un programa espiritual tremendo pa nos por haña oportunidad pa nos crece mas den Dios su palabra y pa nos haña cura pa nos alma. Esey ta e programa cu Pastor Iván cu Dios su poder lo bini cune pa nos participa diferente taller espiritual pa nos por crece den Jesús. Di for di awe pa adelante mi ta pone esaki di la boso den oracion reza pa esaki baidor y asina nos ta haña cura. Pa nos alma. Rokofi, a. I tin e misanan den bario tambe. Nos ta sigui, si, mañana nos ta kontinuá nos parokia de Rincon, nos ta sali buska e karné, pero otro djasabra ku Dios ke, shete ora anochi, den plenchi di enkuentro. Ko, plenchi? Di Nolly Celestijn, ta dilanti di mi, patras di misa, si. Mañana nos ta bolbe bis'é. Mi amigonan, Señor Dios, nos ta sumamente contento, agradecido cu Bo. Nos tur ta presente den Bo corazon, Señor. Jesús, haci nos corazon pareo na Bo corazon. Bendiciona nos, yuda nos, fortifica nos, compaña nos y den Bo nos ke pone tur nos problema, nos dificultad, nos carga pisa pa nos ser capaz di encoracha tur esey y busca solucion cerca Bo, Señor. Y bendicion di Dios Todopoderoso, Tata, Yu y Espíritu Santo baha riba boso, keda semper cu boso. Amen. Amen. Mama Maria, pidi pa nos. Mañana nos ta celebra fiesta di Mama Maria Inmaculada. Cende un bela, for di awe un belita, pa pidi Mama Maria su intercesion. Te mañan cu Dios ke, na mes ora, mes emisora. Bon dia cu Jesus. Di djaluna pa djabierne di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia cu Jesus, presenta pa Pastor Ivan. Laga poder di oracion ta bo desayuno, laga poder di oracion fortifica bo y lanta bo spiritu. Bon Dia cu Jesus, Pastor Ivan ta invita bo di seis or pa shete or di mainta a traves di Bos di Boneiru 94.7 FM. A fayesé señora Arcalia Miguelita Martes, konosí komo Lita, na nòmber di su esposo Andrés Cerberi, su mama Raimunda Martes.